Сәләм бөтәгеҙгә лә, дорогие друзья, и снова новый день. Таң ата ла, кис була, таң ата ла, кис була. Мне дедушка так любил говорить. Я вышла, короче, на прогулку. Надеюсь пройти 3 километра. Беговой дорожки-то у бабушки нету. Все спят. Чтобы никого не разбудить, пришлось здесь на улицу выйти, физзарядку сделать. Утром, оказывается, здесь вообще капец холодно. Зато смотрите, какой рассвет. Офигительный рассвет, друзья мои. Здесь в деревне все-таки, как будто, знаете, время остановилось, как будто бы. Я же всегда, блин, в бегах, вечно бегу, бегу, бегу. А тут, короче, приехала, да, и, знаете, как будто вот время остановилось. Еще такой шум реки. Слышите? Утром холодно, блин, вообще. У меня даже руки замерзли. Я вот одела какие-то этот, рабочие перчатки нашла. Кроссовок нету вот в галошах. Прикиньте, бабушкину куртку одела, бабушкину шаль одела и пошла. Потому что если по утрам уже не хожу, как будто тело дубовое. Прикиньте, оказывается, вот до такой степени привыкаешь этот, к спорту. Ну, это уж не спорт, блин. Это громко сказано спорт. Капец, короче, я прошла всего 3 километра. У меня сил нету, голова закружилась. Мне кажется, это от избытка чистого воздуха. На улице же я редко хожу. Стараюсь ходить на беговой дорожке. О, а тут столько кислорода. Прям, знаете, головокружение какое-то началось. Уф, Аллаҡайым. Ну холодно, бляха-муха, по утрам. Это вот, смотрите, сзади меня наш сәпәй. Мы его называем сәпәй. Это такой маленький лесочек. Мы здесь, короче, в молодости тусовались. Кстати, вот в этом месте прямо жгли костры. Вот прямо возле этой речки. Бал эсә инек. Брашку пили. Ну, кто что принесет. В основном брашку пили мы. Раньше же в нашей молодости не было никакого пива там. Мы вообще, знаете, не знали, что такое пиво. Мы знали, что такое брашка, медовуха и самогон. Ну, самогон — это вообще тяжелая артиллерия. Но медовуха — опасная вещь. Ее, короче, выпьешь, да, она прям на ноги отдает же, а не в голову. А брашка вот самое то. Прямо здесь вот костры жгли, и ведрами прям выносили брашку, представляете, и пили. Тут примерно моя бабушка живет, а здесь все мои одноклассники жили. И вот, считай, вот здесь мы тусовались. Видите? Какое место прикольное. Все рядом. Ой, мне очень нравится это место. Кстати, я давно здесь не была. Круто, круто очень. Даже забыла это место. Блин, красиво же. 5:30 я встала, в 6 я пошла ходить, да. Думала, утром никого не будет. Нифига подобного. Утром машины, все едут в сторону города. Наша деревня находится рядом с городом Магнитогорск. Вообще Абзелилский район, мой родной район, находится рядом с городом Магнитогорск. Это Челябинская область. Там все крупные металлургические комбинаты. И вот прикиньте, все почти люди, которые живут в Абзелиловском районе, но не все, инде уж я так это, инде, но многие жители Абзелиловского района работают в Магнитогорске. В Магнитогорске учатся, в Магнитогорске остаются жить, болеет за этот Магнитогорский хоккейный клуб, им даже Салават Юлаев не нужен. Каждый день ездят, вот рано встают и выезжают на работу в Магнитогорск, и вечером возвращаются. Но от нас Магнитогорск где-то километров 50, наверное, может 40, а может 30. Да блин, я не помню. Ну где-то до 50 километров. Вот, это очень удобно. Раньше даже, знаете, я встречала этот, людей, которые вообще никогда в жизни не были в столице Башкортостана, в Уфе. Потому что самый ближайший город Магнитогорск был, и все тусовались там. Работали, учились, жили там, да. А Уфа-то от нас очень далеко. 450 километров почти что. Представляете? Это знаете, сколько ехать? Или Магнитогорск здесь 50 километров. Какой город выбирают? Конечно же, Магнитогорск выбирают. И в Магнитогорске вообще живут одни этот, люди с Абзелиловского района, с Баймакского района, там еще, не знаю, каких районов. И вообще в Уфу, да, редко кто ехал на учебу. Вот даже мы вчера с мамой разговаривали, мама говорит, у меня, говорит, из одноклассников в Уфе, говорит, мы, говорит, пару человек всего учились, говорит. Остальные все это, в Магнитогорске, говорит, учились. И там, говорит, остались жить. Также мои одноклассники, представляете? Мы вот в Уфе из одноклассников, я и мой одноклассник Ренат. И все, больше в Уфе никого нету. Все остальные вот в Магнитогорске. Представляете? Ой, извините. Сейчас есть такие люди, которые вообще в Уфе никогда не были. Для них это вот Магнитогорск, родной город. Мынандай ҙур кухняға мин әйтәм, бер генә лампочка ҡуйғандарсы, блин. Бындай берәй люстралар кәрәк. Яҡҡа люстра алдыҡ бит, бер генә лампочка тора инде тоже. Итак, дорогие друзья, Әсәй делает свой знаменитый салат ёржик, который очищает организм полностью, выводя шлаки в форме бука. Ну, я туалетҡа һәйбәт барыр өсөн. Әй, Не, бук насар һүҙ, что ли? Вот ҡыҙыҡ икән, обычный һүҙ инде. Вот, дуҫтар, салат ёржик. Сей кишер. Сей кишер, Сей сөгөлдөр. Сей сөгөлдөр, чеснок. Әй. И заправим все майонезом. Ай, инәң башы майонез. Сметаной. Әй, лимонный сок ҡалған еще. Еще лимонный сок можно. Можно также заправить этот подсолнечным маслом. Каждое утро у меня мама ест такой салат. И Зәки ағайҙы заставляет есть такой салат. Әсәй һөт менән бутҡа ашамай бит. Һөтһөҙ бутҡа ашай бит. Бына ҡара, пакетикта бутҡа бешергән дә һөт менән вредно ти. Не, ауыл һөтө кисә алғайыҡ та, әйҙә, тәмле итеп ауыл һөтөндә бутҡа ашайыҡ. Еллейсе. Ҡарайыҡ әле, был кемдең һөтө икән? Тоже белмәгән кешенең һөтөн алғы килмәй тора, әсәй, һин һөт алдың. Вдруг ул һыйырҙың нейен йыумайынса һауғанда һатырға ҡуйған. Бер нәмә әйтергә ярамай. Әсәй әйтә, бөтәһен дә буҡтап китер. Ну, былай шундай бысраҡ бешерә. Мама говорит, сикәнергә нельзя, говорит. Бисмилла тип әйтәһең дә ти, и ашайһың да эсәһең ти. Нимә биргән кеше. Ә һин сикәнмәйһеңме шул? Мин сикәнәм. О, пшеничные каши. Я тоже бабушке такие пшеничные каши привожу. Всегда. Это очень вкусные каши, мне нравится. Мин пакетигынан ысҡындырам да, ҡуям да, шуны бешерәм. Һөт менән ҡуша сразу же. Бисмиллахиррахманиррахим. Һөт ҡуйы түгел үтәй. Хәҙер, наверное, ҡуйы һөт юҡтыр инде. Бутҡаға еще ауыл ҡаймағы һалып ашаһаң нимә килә. Попа слипнется. На деревенском молоке. Потом еще добавим сюда деревенскую сметану. Сейчас будем пробовать әсәйҙең салатын. Тәмле әйбәт. Ә һин бында шәкәр һалмағың. Юҡ, юҡ. Ҡалай шәкәрле генә ул? Сөгөлдөр сатты улар. Ҡайберҙә. Улар сенежа бүкән. Был сәйнәмәһең дә был мелкий теркаң үткәрелгән. Сәйнер кәрәк. Слюна менән смешиваться итмәһә, ул эшкәртелмәй. Вот завтрак мамы. Видите, она каждое утро вот так вот завтракает, видите? Капуста, вот такой вот салатик. И потом только ест кашу и все остальное. Зожник. Кто не знает, вот знаете, у меня мама зожник. Она с молодости зожник. Обливалась холодной водой, моржеванием занимался, физкультурой. Каждый день физкультуру она делает. Просыпается, в первую очередь физкультура. Ходит, ходьбой занимается, в бассейн ходит. Ест только здоровую ПП пищу. Почти что ПП. А 전에 우유 китәме? Ответственный, любите? Я 진짜. Мам, вставай. Уҡыуын үҙе контролирует итә. Бер предметты насар уҡый башлаһа, үҙе репетитор нанимать итеп, үҙе түләп. Мин вообще даже белмәйем, нимә менән заниматься итә. Мин үҙе китәм ти. Үҙенең анализдарын сдавать итә, үҙе терапевтҡа яҙыла, лечение, дарыуҙар үҙҙәренә алып, витаминдар алып эсә. Мин даже врачҡа барғанды иногда белмәйем. Весь үҙе эшләй. Вот это я понимаю завтрак. О, Юҡ. Бына свеп свежий ауыл ҡаймағын хәҙер бәрәбеҙ. Ауыл күкәйе менән, и ауыл һөтөндә бешкән бутҡа менән, и ауылдың пекарняһында бешкән икмәк менән. Или был ауыл күкәйе түгел микән? Ҡайҙа ятайым? Белмәйем, холодильниктан алдым мин. Нишләп бер эшләп инде? Вот это я понимаю завтрак, а не вот это. А не вот это. Ә беҙ салат ашаныҡ та ашаныҡ. Артынан бутҡа ҡаймаҡ менән ашап ултырһаҡ, ул нормально мы? Нормально ничә? Файҙаһы буламы? Әҙерәк көтөргә кәрәкмәй. Юҡ. В такие минуты трудно понять, Где заканчивается реальность и начинается мечта. И раствориться в абсолютном блаженстве. Так кто же сказал, что рай на земле невозможен? Друзья, я хотела приготовить плов, но у бабушки нету жаровни, оказывается. И вот сейчас мы будем искать жаровню келәттә. Вот помните же наш знаменитый келәт? А, мына ведь! Боронғо жаровня. Ай, мына ошонда беҙ бешерәбеҙ плов. Вот тут мы всегда готовили вот в этом старинном чугунке плов. Этот наш знаменитый келәт, я вам уже миллион раз его показывала. Мы здесь храним всякие продукты. Это как этот большой морозильная камера. И Алла. Бабушка всегда вот в этой, я не знаю, как это называется, пирожки готовила всю жизнь. Ой, прям такие воспоминания. Летом вот мы всегда здесь готовим. У нас здесь и газ, и все. А это вот наш летний домик на замке пока что. Его надо отмыть еще. Тут тоже у нас в летнем домике есть печка. Здесь ночуем летом. У бабушки вообще очень хорошо здесь. Все чисто, аккуратно. У нас бабушка капец чистоплотная женщина. Пижамаңды сис. Нимә? Мына пижама менән кеше Ул магазинға. Пижама түгел дә. Был домашний кейем. Не, ауылда вешералар. Список яҙып бирәм. Мама меня со списком в магазин отправляет. Мы и так целую кучу продуктов накупили, и все равно что-то не хватает. Воду покупаем, представляете? Из речки, оказывается, пока что воду пить нельзя. Жесткая вода. И никто не пьет из колодца воду. Ну, а что такого-то? Чай не пьют, чай. Супы-то варим. Раньше из речки брали, а сейчас воду придется Батарейки. Купить. О, батарейки. Эшләп көтәләр. Мин ҡалғанын иҫтәмәйем. Ладно. Икмәк бар, вишня бар. Звонить. Вишня алмағыҙ. Давай. Звонить. Братишка повезет меня в магазин двоюродный. Рашид апасы. Вот они меня ждут. Двоюродный. Здорово. Привет. Һин һаман был машина йөрөй. Талант итәм. Блин, һинең бис аттас, вот һин боролаң, һинең башы. Һин нимә, Халиловский Шумахер, что ли? Мин кәләшең юҡ, балаң юҡ. Давно бер иномаркала йөрөгән булыр инем һинең урынында. Аҡса һыҙыра ғына эшләйһең. Сторисҡа мине һалма. Сторисҡа мине һалма. Нимәшә һине сторисҡа һалырға ярамай? Береһен дә сторисҡа һалырға ярамай. Почему-то. Шундай матур егет. Ҡыҙыҡ икән. Никого сторис здесь нельзя снимать. Все против. Все ненавидят мою камеру. О, привет! О, ты бер ҡартаймайһың, ай? Ой, ҡартай. Бер ҡартайышың итте, һин һаман шул килеш, блин. Ҡатын йәшмәй. Шуға инде. Яҙыбыраҡмы? Так что ҡартайма тиһәгеҙ, йәш ҡатын алағыҙ инде. Мына беҙҙең ағайҙар йәш ҡатындар алып үттеләр ҙә. Эй, нимәгә без очереди? Местный ведь. Без. Ҡарағыҙ, күрҙегеҙме? Местныйҙар без очереди лезут. Бында теге дедовщина. Мин 20 йыл тому назад сығып киткәнмен, все, мин уже не местный, оказывается. В смысле, беҙ туҡта, точно беҙ алдыҡмы ул? Список буйынса. О, батарейка. Машина эсенә инеп уйҙалған. Ярай, пока, рәхмәт. Эй, Рима апай, бер урынға пробка кәрәк. Бармы? А? Сейчас сделаем пробку ты. Ваннаға, ваннаға пробка кәрәк. Һеҙҙе төшөрәм буламы? Или тоже төшөрмәгеҙ? Мин һеҙгә теге ваҡыт реклама эшләп киттем магазинығыҙҙа. Товарҙар күп тип. Алмағыҙ. Мине кеше танымай. Һеҙгә кәбеҫтә кәрәк. Ә, әсәй, һөт кәрәк тине. Ауыл һөтө. Представляете, оказывается, деревенские приносят вот сюда молоко, сметану, и вот тут прямо в магазине выставляют на продажу. В обход налоговой. Представляете? Ну? Это шутка была вообще-то. Не понимаете вы шуток никаких. Ай, һыу кәрәк еще, һыу. Представляете, мы дожили, ауылда һыу һатып ала. Вот, представляете, воду покупаем. Вот раньше говорили, ахырзаман етер, воду будете покупать. Вот тогда и поймете, что ахырзаман наступил. Вот как понять, что ахырзаман наступил? Воду будете покупать, воздух будете покупать. Мы уже все близимся к ахырзаману, дорогие друзья. Покупаем воду, видите? Вот, смотрите. Вода. Ирәндек, из Ирандыка пришла. Прямо Ғәҙелша шарлауығынан килгән. Горошек консервированный. Нет, еще горошек еще не положила. Только һәйбәт, ҡаты түгел. Хәҙер эсеп ҡарайым. Хәҙер эсеп ҡарайым. Хәҙер ашап ҡарайым. Ашап ҡарарҙы ҡатыуға килеп килерҙе. Шаяртам инде. Молодец! Рәшит апай, мин ниҙә ул картамды алырға онотҡан. Давай һин түлә лә, мин һиңә наличка бирәм. Йә, апсыҡ та кирәк. Аяҡ, миңә долговой книгаға яҙып ҡуйығыҙ ҙа иртәгә алып килеп түләһәң була. Продукты набирает, үҙенең бер тин аҡсаһы юҡ ти. Офигеть, хәҙер мине местный долговой книгаға яҙып ҡуялар. Мин везде в долг беру, үҙемдә лә беру, Хәлилдә лә беру. Долговой дәфтәрҙе уж можно не говорить. Да? Конечно. Мин бөтөн магазиндарҙа бар, беҙҙең Дарвинала бар. Долговой книга. Мин, мин. Мин еще ялыҡтым. Домохозяйка. Ай, мин. Ай, мин тип әйтә. Ҡайҙалыр бер ерҙә күрҙем тием дә ҡара. Ҡара мине вообще танымайҙар бына. Минең кәләш һеҙҙе ҡарай Әй, мә, кәләшегеҙгә сәләм әйтегеҙ Әйҙә, күп фото күрһәтәм. Һаумыһығыҙ? Һеҙҙең фото төшәм. Әйе. Мин үҙем Сибайҙыҡы. Һеҙ магазиндың хужаһымы? Әйе. Һеҙҙә пробка юҡмы случайно? Ниндәй пробка? Бер урынға, бер урынға. Ваннаға пробка юҡмы? Ҡарағыҙ, был магазиндың хужаһы миңә приставать итә уже. Аптырап ҡарап тик торған түгел. Мин һеҙгә не подписан былай. Не подписан еще минең фото төшә, представляете? А, Нисә булай булдың инде? Тегеләй матур ғына ине. Әй, ни. Әй, ғәләмәт. Ну, былай йәмһеҙме? Тегеләй һылыу ғына. Нифига себе. Илә торған ине. Әстәғфирулла. Хәҙер мине ҡарағылар килмәй. Ябыҡҡайным, ҡарағыҙ, мине хәҙер яратмайҙар. Пробка бармы, Гүзәл апай? Юҡ тибеҙ бит. Әйнең башы икән. Без камера йөрөргә булмаймы? Юҡ, был мин юҡ. Ғына йомшаҡ ҡына инең. Ана ҡарағыҙ әле, күрҙегеҙме, дуҫтар? Хәҙер вообще йәмһеҙһең тиҙәр, ҡартайғанһың тиҙәр, прикиньте. Вот, әй. Ана даже тотоп ҡарайҙар. Һөйәкте тотоп ҡаранылар даже. Долгка бирҙеләр, Ғаяз. Аҡса алырға онотҡанбыҙ, представляешь? Ты что такой злой? Мине бөгөн дискотекаға алып берәйер. Ауылға йөрөмәйем берәйер. Эх, этих дискотекаға йөрөй торған. Хәҙер дискотек нету в деревнях. Представляете? Какие раньше дискотеки здесь проводили в деревне Халилово? Со всей округи, со всех деревень приезжали на дискотеки. А сейчас дискотек нету, клуб закрыт, молодежи негде выплеснуть свою энергию. Дома сидят на телефонах, друг другу письма пишут в WhatsApp. А раньше мы танцевали, песни пели, в клубе тусили, дрались. Друг другу волосы рвали девочки, с пакетниками дрались даже. О боже. Батас, машинам китеп бара, Ғаяз. Ғаяз сығып китте, машинаға китеп бара. Блин, көт, быны нимәкәй. Асылмай ҙа һуң. Аяз! Батас, еще мине биктәп киткәндәр инәң баштары белән. Ҡара һин аны. Офигеть, еще көлә. Ой, Ғаяз. Вот алет. О, даже картуф һаталар. Алмаһа. Пробка бармы? Бөтөн Хәлилде йөрөп сыҡтым пробка һорап. Нимәгә пробка һатмайҙар? Что за дискриминация? Беҙгә пробка кәрәк, пробка юҡ. Хәҙер ванна төшә алмай яҙалайбыҙ, потому что пробка юҡ. Придется мунса яғырға хәҙер. Ручка бармы, ручка? Ишеккә. Өләсәй ишектең ручкаһын һындырған. Замок менән бергә һындырып сығарған. Әбей ишеккә. Был нимәкәй ул? Был нимәкәй ул? Мынау? Батас? Даже самогонный аппарат һаталар. Представляете, мы, друзья, смотрите, у нас в магазинах, в деревнях даже продают самогонный аппарат. 8600 стоит. Обалдеть, вот это да. Это очень круто. Это очень круто. Ҡайҙа килеп инмә, раскручивать итәләр һатыусылар. Вот это купите, вот это купите. Һатыусы шулай булырға тейеш. Да, продавец должен быть таким. Вот смотрите, алығыҙ ти, мунсаға түшәгеҙ ти. Күтегеҙ гел йылыла буласаҡ ти. Вообще, Вообще ул. Күт гел йылыла, мунсала, представляете мы? А беҙ долгка алабыҙ инде, у нас же денег-то нету. Ҡуя, минең аҡса юҡ. Минеке бар ҙа. Рәйсә апа, һин түләйһең, мин һиңә бирермен. Так уж и быть, долг, представляете мы? Һәр бер магазинды ауылда йөрөп сыҡтыҡ, долгка йыйып сыҡтыҡ. Аҡса йөрөп ятаңмы? Ай, ул карточка. Вот раскрутили вообще конкретно на бабки. Я теперь должник номер один в деревне Халилово. Всем магазинам в округе я уже должна. Во всех долговых книгах меня этот уже, мое имя написать иткәндәр. Ҡасан килдең? Бөгөн. Әле ҡайтмайым. Юҡ, бында йәшәргә ҡалам. 513. 513. 2 метрға тулмаған да һуң, 513 ти, ҡара, ишеттең. Раскрутили местный һатыусылар, ошоно ал мунсаға тип. Өләсәйеңдең мунсаһына түшәп ҡуй, күте өшөмәйәсәк тинеләр. Бөтөн кеше мунсаға шуны алып түшәй тинеләр. Ошоно түшәйҙәр шул теге. Өләсәй, мына һиңә мунсаға мынау нәмәне алдым. Нимәгә ул, балам? Чтобы һин өшөмәһен. Иҙәнгәме? Иҙәнгә төшәргә, эләүкәгә тинеләр. Ярай, балаҡай ғына. М. Эй, был ошондай сөгөндә мин бешерергә яратмайым, был ауыр сөгөн. О, Хоҙай, нисек бында бешерергә һуң? Какой-то бер емкость. Һауытты бушаттым. Берәүҙәр киләме әллә? Әйе, ҡунаҡ саҡырҙыҡ. Һинең өйөңә ҡунаҡ саҡырып тик ятабыҙ. Рәмзилә апай килә. Шунан һуң Мәфтуха апай килә, мине имеҙгән. Короче, ҡунаҡтарға будем готовить салат из индейки. Этот рецепт я вам уже показывала. И плов из индюка. У нас сегодня будет индюшатий день. День индюшки. В тазике мы моем посуду, потому что, друзья, жалко воду бабушке. Она говорит, нельзя много воды тратить. Надо набирать в тазике и мыть там. Понятно? Поэтому мы моем в тазике, между прочим. Кто не в курсе. Зачем мыть в тазике? Зачем мыть в тазике? Ғаяз тәҙә аша бар, әйҙә. Смотрите, какой плов. Эй, светын яндырғыҙ әле, вообще ҡап-ҡараңғы бер нәмә минең плов күренмәй бына. Смотрите, минең плов күренмәй ҡараңғыла. Посмотрите, какой красивый плов из индейки. Из индейки плов я готовлю впервые. Если получится вкусный, я вам скажу, что плов получился вкусный из индейки, что можно готовить плов из индейки. Между прочим, у нас бабушка вообще очень богатый пенсионер бабушка. Понятно? Она и этот в юности была очень богатой женщиной. И этот, сейчас она очень богатый пенсионер. Всю жизнь они очень хорошо жили, богато. Потому что занимались пчеловодством и не боялись никакой работы. Понятно? Скотину много держали, бай кешеләр булғандар. Это салат очень легкий рецепт. Нам нужна ветчина. Все ингредиенты крошим соломкой. Потом, короче, крошим вот пекинскую капусту. Раиса апай, бынау миңә ике огурцыңды да йыуып бир, пожалуйста, ғына. Раиса апай, эшкә китте инде. Мин повар, һин не кухонный работник. Крошим соломкой болгарский перчик. Вот на такой тазик, короче, салата я взяла где-то вот такую вот ветчину индейки, пекинскую капусту где-то тоже вот столечко взяла, и болгарский перчик где-то одну штуку. И буду крошить два или три огурчика. И самый последний ингредиент — это консервированная кукуруза. Потом еще сюда зеленый лук отправляем и все заправляем сметаной, солим, перчим. И вот такой вот салат получается. Вот, кстати, я забыла вам рассказать-то про это вот ворота. Я же хочу вот такие ворота. Сейчас я вам выйду снаружи, покажу. Я вам уже показывала. Вот именно такие ворота. Это у нас называется урыҫ ҡапҡаһы. Вот. Многие говорят, типа, урыҫ ҡапҡаһы не называется, называется купеческий. Ну да, по-другому еще можно назвать купеческий. Вот именно вот такие вот ворота. Вот, смотрите. Вообще же красота, да, мне нравится. Я хочу у себя сделать. Ну, прикиньте, я в тот раз, когда клич кинула, это у себя в сторисах, я говорю, я хочу такие купеческие ворота, урыҫ ҡапҡаһы. Ни один мастер не отозвался. Никто, оказывается, не умеет делать такие ворота. Представляете? Ну, примерно, мне не надо точно-точно такие, но примерно такие надо. Раньше вот в этой улице, по улице бабушки и дедушки, да, у всех такие ворота были. А сейчас уже, смотрите, вот такие вот начали ставить, устанавливать заборы. Вот даже, смотрите, вот этот вот дом, у них тоже вот, видите, урыҫ ҡапҡаһы, да, и они этот уже новые из профнастила начали устанавливать сверху, а те старые ворота они будут разбирать. И вот, жалко. А я наоборот хочу сейчас вот такие вот ворота. Это же вообще красиво же смотрится, очень. Поэтому, друзья, если кто делать умеет такие ворота, урыҫ ҡапҡаһы, купеческие, пожалуйста, дайте знать. Я очень хочу такие ворота. Биш-алтыуы ғына ал. Нимә алабыҙ? О, мин хәҙер был тишеккә һыям. Один год я приехала и застряла ошо тишектә. Хотела спуститься баҙға, и я не влезла, когда 105 килограмм весила. Вот, ошо тишектә. Миләүшә апай, әй, кем, Рәшидә әйтә. Миләүшә сығып китмәне, хәҙер үтә төшөп. Хәҙер ана я лезу. Нимә сығараң? Бәрәңге. Ғаяз, ҡайҙа киттең? Ой, карпер, бар, бар. Әйҙә бар да, минең костюмды кейеп ҡара. Нисә булдың бөгөн тей? Мин Чарли Чаплин прямо. Ҡыҙға Ҡара ҡалай һәйбәт. Әсәгә алды ла ҡарай ҡалай һәйбәт Асҡан да аты нигә биреп? Нитән ҡыҫҡарттыра? Ишеп ҡыҫҡартырға кәрәк, миңә ҡыҫҡартырға әсәй. Нәмәһе бар, ул бит специально эшләнгән. Ошо итеп тарталар да, ничего не понимаете. О, һәйбәт тә ниңә. Как раз. Кәләш кенә кәрәк, вис бар. Әй, вис бар, машинаһы бар, өйө бар, костюмы бар, эше бар. Кәләш кенә ҡалды эҙләргә, табырға. Йылы тәнеңдә тотһон. Кәләштәр яҙҙы тағай. Кейеп йөрө, йылы был флисовый костюмчик. Әле оҡшаманы, Ғаяз? Мин бара, һәйбәт. Бара? Әсәй, мин Мәфтуха инәйгә подарок итәм тигән бальтаны кейеп алған да сисмәй кейеп тигән. Уңайлы ғына ҡара әле. Әйе, уңайлы. Уңайлы. Ул зимний. Капюшоны һәйбәт. Әле оҡшаманы, Ғаяз. Һәйбәт, матур. Һәйбәт, һәйбәт, киңһен. Бер нәмәне дә ҡыҫҡартырға кәрәкмәй. Я, ҡыҫҡартырға кәрәкмәй. Ҡыҫҡартма, тарайтма бер нәмә лә, Ғаяз. Йәме? Ярай. Все, был бәлтәне хәҙер бөтәһе лә кейеп ҡарар. Ул Мәфтүхә инәйгә бүләк итәм тигән бәлтә. 40 һум. 40 һум. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Әйбәт, әйҙә үтегеҙ. Мәфтүхә апай килде. Минең молочный әсәй. Женщина, которая меня этот своим молоком кормила. Кормила. Һаумы? Һаумыһығыҙ. Бына ҡыҙ. Унан хәлдәр һүрәттә күрәм мин һине. Ә, һүрәттә Телевизорҙан күрәм. Телевизорҙан мине ҡарай. Ҡарайым, әйе. Һине хәҙер ябыҡтырып алдылар. Йоморо ғына йөрөй торғайны. Әй, ауылда кешеләр әйтәләр, килеп тороп ҡартайып йәмһеҙләнгәнһең ти. Әйме. Шулай ти. Ашыҡмаң, эше һәйбәт тә. Әйҙә ултырма. Әй, әй, ята ул. Шул ята, йоҡлап китә шунда. Китсәне ҡайтты бит. Ҡыҙым, һиңә куртка алып. Әй, һиңә бүләккә куртка алып килдем. Ой, Миләүшә. Эй, йыуаса. Миләүшә бит йыуаса өйрәтә. О, ҡара. Нимештәп? Бына Венера апайға бирәм. Әсә, йыуаса бешермәй. Я. Бына ике сәсәй бешереп кил. Әй, Һорай ул. молочный әсәй бешереп алып киләм. Ҡаймаҡ мәллә? Ҡаймаҡ менән тәмле булдым. Быйыл яңғыҙ алды ана. Мин дә Мансурға әйтәм, ой, бына һорт кешенә ҡаймаҡ кәрәк ине. Хәҙер кисә кискән һауып алдым, искене быҙауға бирмәй, бөгөн иртәнсәк. Мин дә Быҙауҙы астырттым. Уялмай алып ултырмайым. Ул ҡойола ниңә төйәп килде һуң? Әстәғфирулла. Ҡуй сине. Һиңә алып килдем, Мәфтүхә апай. Ниңә килде? Бүләккә. Һай, һай, ҡайҙа ул? Аны вис кейеп ҡаранылар. Әсәй ҙә кейеп йөрөп ҡараны. Ҡалай һәйбәт тип Рәшид апа. Бәләкәй түгелме? Нормальныймы? Бәләкәй уға ҙурырағын алып киләм. Һәйбәт, һәйбәт. Һәйбәт мән. Ябығаһың. Мин ябыҡҡанмын. Диетаға ултырған. Тын алмай ғына йөрөр. Тышҡа сыҡҡанда кейеп. Матур, матур. Йылы тәнеңдә тотһон. Рәхмәт. Килешеп тора. Әсәй әйтә миңә, башҡа йыуаса Миләүшә ашама ти, үҙе уже нисәнсене ашап йөрөй, миңә әйтә, һин башҡа ашама ти. Тәмле бит. Эй, рәхмәт. Тәмле бешерелә. Әйе. Бына Мәфтүхә апай һиңә ни еще бүләккә тәмле бал алып килдем. Ҡуй, Ҡара улайтма әле, булды. кит бер Миләүшә, Нисек? нимә эшләйем ул һин? Оста, нисек мин һине бер рәхмәтләгәнем юҡ та һуң һөтөңдө имеҙгән Үҙ өсөн. сәне бер, әстәғфирулла. Оста, ҡара тәмле генә, ныҡ ҡара бойҙай балы, ныҡ тәмле. Үҙең Мин генә аша. алырға оялам. Ә кит әле оялам тисе. Һөтөңдө имеҙергә бер ҙә оялмағаның да һуң. Яра һөт ни? Может, һин благодаря һинең һөтөңдө имгән өсөн, может, мин шулай блогер булып киткәнемдә аҡса эшләп йөрөйөмдөр. Ай Алла. Мин официальный ҡунаҡта ултырҙым. Унда. Унда. Ошо Китайға барам тип хәле бөттө инде. Ә, шул Китайға китергә йөрөйөм. Ҡытай телен өйрәтте. Барам тиҙ, барам. Һәм беҙҙең кейәү була инде. Хун сун хун. Шам шампунь типме? Хун сун хун. Хун сун хун. Ә прикинь, һинең кейәүең китаец булһа хәтәрҙә. Международный ғаилә була инде. Испанец бар, китаец бар. Азалия тоже өс айҙан теге ни смесь имеҙгән шунан башҡа ни ҡапманы ла ҡуйҙы. Әйе. Һа шул көндө теге ҡапмағайны. Беҙ Альберт менән ҡыуанышып барып магазинға пиво алдыҡ. Рәхәтләнеп пиво эстек шул көндө балыҡ ашап. Һеҙгә байрам булды инде. Беҙгә байрам булды. Имсәк ташланы тип байрам итеп ташланы. Шул һаман иҫләйем дә көлкө килә минең алйоттар ни әйтәм. Ысын алйоттар ҙа һуң. Хәҙер менә ҡартая килә күп нәмәләрҙе иҫләйем дә бит. И уйлайым, ҡалай алйот булған микән? Йәш ваҡыт, йәшлек инде. Баш эшләмәй әйтәм, алйот. Бына минең ҡыҙым әйтеп йөрөһә, мин ҡыҙымды әрләп ташлар инем, алйотһоң әллә тип. Миңә магний бирәм. Магний сығарай. Нервыңды тынысландырырға. Хәтәр йоҡлата тип әйтә. Әй, бына нервыларығыҙ көрәк Мин еңгә әйтәйем. Теге килендәр алып эсәләр ошо коллагенды һәйбәт тип маҡтайҙар. Кемдең ирҙәре насар, шулар магний эсергә тейеш. Минең ирем һәйбәт, мин эсмәйем. Һинең ирең һәйбәт булғас, кире бир бында магнийҙы. Иремә бирәйем. Иреңә бир. Альбертты таныштырырға килгәйнем бында олатайға. Һәм мунса төштөк тә. Һәм мин ҡып-ҡыҙыл булып сәй эсеп ултырам да, йыуантаҡ ҡына бит, ҡыҙарған, бүртеп, тирҙәп бешеп сәй эсеп ултырам, һәм олатай ҡарап ултырҙы ултырҙы ла. Һәм Альберт ҡайтҡан була. Ҡара ниндәй ҡыҙымды һиңә кейәүгә бирҙем. Сиртһәң һытылырға тора, тигән була. Ай, ҡыҙыҡ инде. Дин буйынса молочный элек биргәндәр, байҙар, бай ғәрәптәр балаларын кормил, кормил биргәндәр. Дин буйынса, әгәр ҙә һин бына Нурҙа инде икән һине, Миләүшә лә инде икән, алар өйләнешә алмайҙар. Эйе. Ярамай. Уже бер имсәк тимгән. Кассалар алыр кәрәк. Ҡара әле кассалар бит сатына бөткән. Юҡ, ул һәйбәт касса бар, быны мин аласыҡҡа сығарайыҡ тиһәм, онотола ул. Аласыҡҡа сығар Эй, кәрәк. һәйбәт нәмәләр алалар ҙа сығармайҙар. Бына беҙ сығарып китәйек аласыҡҡа. Сервантта. Таштарға жалко, Әй, аласыҡҡа шул, сығарайыҡ. Кисә вообще Рәшид апай тештәлгән бер ҡалаҡ менән аша шул. Ярты ҡалағы тештәлеп бөткән. Представляешь? Мин аны бөгөн иртәнсәк таштаным. Тик ағас ҡалаҡтың унан ни тештәлгән был тирәһендә сатнап төшкән. Үтәр ғүмер өсөн бит. Рәмзилә апай, һин миңә майский май әҙерләп ҡуй, чтобы. Ишеттеңме? Бер майыңды ла һатмайым инде. Бер Һатма. Юҡ, һатмайым, һатмайым былай. Мин самый первый забивать иттем майҙы. Быларға бирмә, потому что иң тәүҙә мин забивать иттем майҙы. Әсәйең һинән алда забивать итте. Мин һинән алда Ошо что ли? Миләүшәгә миңә май эшләтеп әйтеп ҡуйҙым. Әсәй мине уйлап Миләүшәгә миңә тигән, ә мин әсәйгә бирмә тием, миңә бир тием. Үҙеңде генә уйлайым. Әй, мин эгоист, үҙемә генә заказ иткән май. Майский май кәрәк. Әсәй, ана, малыш әсәйгә лә заказ Әйе. Мәфтух апай Мәфтух апайға ла заказ итте. Ну, мин һинең ҡыҙың да һуң, һин миңә әҙерләп ҡуй май. Мин Миләүшәмде ҡырҙа күрһәм танымаҫ инем. Нимә эшләп? Мин көткәндәге һымаҡ түгел ҡыҙым. Че, һағынам Даже өләсәй мине шу танымай. саҡтарҙы. Һеҙ мине таныйһығыҙмы? Таныйбыҙ. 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 У нас Гаяз, мастер на все руки, на этот раз принес кран. Будет менять кран бабушке. Вчера поменял этот, как там ручку на двери, а сейчас вот кран принес. Как, Наталь? Ой, мощный. Өләсәй, как поставил тряпочки. Видите? Кран протекает. У нас вода вообще-то в доме есть. А то мне постоянно спрашивают, Что, у вас воды в доме нету, что ли? Почему вы в тазике моете посуду? Это не означает, если мы в тазике моем, что у нас воды дома нет. У нас давным-давно и горячая, и холодная вода есть. И унитаз ванная тоже есть, между прочим. Вот сейчас я вам покажу. Вот, смотрите, если не верите. Вот, стиральная машина тоже есть, видите, крутится, вертится. Вот ванна, вот унитаз. Не надо думать, что у нас нету условий никаких. У бабушки все условия есть. Вот сейчас наш мастер на все руки, Гаязик, все поменяет махом быстренько. Өләсәйҙең сепрәк төрөлөп бөткән кранчигын. Алай ҙа ошо Гаязы бар. Я же говорю, все он по дому делает. Все ремонтирует, приводит в порядок, следит, что где сломалось, потом махом ремонтирует. То есть бында нимә йәбешкән, офигеть. Аҡса йәбешкән. Ҡайҙан аҡса йәбешкән? Өләсәй әлемәкәй, бупылдап ятайын бында эштәре юҡ. Әллә нимә. Бер кемдең дә бында эше юҡ. Тип нимәгә бупылдап йөрөгән икән? Что-то мы здесь не помыли, по ходу дела, не убрали. И өләсәй это уже здесь в кухне ходит и ворчит. Вот знаете, что хочу сказать? Хоть өләсәй вот думает, что все, она старенькая уже, да, не помнит многие вещи, нифига подобного. Что ей надо, она все помнит, все видит и все слышит. Вот я сейчас сидела в спальне, монтировала видео, да, слышу, она, короче, уже на кухню зашла, все проверила здесь. И такая говорит, эштәре юҡ. Бына уның бер кемдең дә эше юҡ, бына уны эшләмәгән дә. Тип уже бупылдап китеп бара ине. Әсәй, бына ауылдаштарға бынау күлдәк алып ҡайттыҡ. Ҡайһындай матур күлдәк. Төҫө оҡшаймы? Төҫө оҡшаймы, төҫө? Скоро у нас будет этот праздник. Здравствуйте, односельчане. И вот бабушке привезли платье. Иң матур әбей булырһың. О, хәйтем китеп бармаһам. Иҙҙәт яғай ошо төҫтө яратып алды. Һин китеп барһаң, шунан һуң ауылдаштарҙа кем йөрөй? Ҡунаҡ булыр. Ҡыҙғанам. Милүгемде. Элекке һымаҡ түгел, һимеҙ түгел милүгем. Тулып итте була торғайны. Ярай әле һин таныйһың. Теге ваҡыт һин Рәшид апайға әйткәнеңде иҫләйһеңме? Өләсәй. Короче, в тот раз, когда я приезжала, последний раз бабушка своей дочке сказала про меня. Миләүшә, говорит, постарела. Йыуһаң ултыра. Ей, уға мин йәшәй аламмы, бала? Алаң, алаң. Ҡара һиңә әсәй ниндәй матур жилет алып ҡайтҡан өләсәй. Жилет. Бына һиңә. Ныҡ матур. Бына. Кейемең өҫтөнән кейергә. Эй, Бына. Алла. Вот һин настоящий байбисә булаһың. Матур жилет булған эйе. Өләсәй элек шундай төҫтәр кейергә ярата торғайны, бордовый. Уның күп күлмәктәре бордовый ине. Ох, матур. Үлергә кәрәкмәй, хәҙер быны кем кейә? Эйе. Бар көҙгөгә барып ҡара, ана таяғыңды таян да, ана таяғың. Ҡайҙа барай? Көҙгөгә бар. Ана ниндәй матур. Ай, матур итеп кейендергәндәр. Эйе. Матур эйе. Һиңә килешә. Матур балам. Ә һин үләм тейең. Һау ғына булығыҙ. Самый модный әбей булаһың, һаумыһығыҙ ауылдаштарҙа. Унан ябығып киткән. Ей. Халҡ эсендә тәгәрмәләп йөрөп уйнай торғайнығыҙ. Олатан китеп барҙы. Йә мин алда китмәнем тип тә ҡайғырам. Юҡ инде.